soy Jonita KH y arrancamos el video enfocando a la bestia, la nave mortal. ¿Qué vamos a hacer hoy? Hoy no vamos a dar una vuelta, lo que vamos a hacer es desarmar la rueda de atrás. ¿Por qué vamos a desarmar la rueda de atrás? Por esto, señores. El freno murió, falleció y es hora de pegarle un cambio. Y nada, también pinchó, como pueden ver, pero no la vamos a empinchar, así que posiblemente cuando la vuelvan a ver va a estar al 100 de nuevo y pronta para darle gas. Pinchó ayer grabando el audio del canal, la verdad que un bajón, las calles de acá son horribles. Nada, sin nada más que decir, vamos a empezar, vamos a sacar la rueda, cambiar las pastillas y probar ese freno. Voy a dejar el video en pause y cuando vuelvan ya me van a ver ahí con la moto ya acomodada para poder trabajar. Bueno, ya desde otra perspectiva y en la posición de trabajo vamos a ponernos a sacar los tensores de la cadena. Acá tenemos uno y por este lado, no sé si lo ve la cámara, tenemos el otro. Vamos a aflojarlos. Mientras tanto les cuento que estas pastillas de freno, aparte de estar re gastadas, ya me traba el freno, cuando voy a frenarme se queda el freno clavado y no vuelve. Y ese es un indicador principal de que los frenos están para el recambio. Una cosa que muchos se preguntan o que muchos tienen el inconveniente, que cuando van andando en su moto y van a frenar hace un ruido, hace como un chirrido y dice, y capaz que le cambiaron los patines, ¿no? Se los pusieron nuevos y sigue haciendo ruido. Bueno, hoy yo les voy a dar un secreto, o capaz muchos ya lo saben, ¿no? Pero algunos no. Para los que no saben, les voy a dar un secreto para que no tenga más ese chirrido molesto en las motos cuando freno. Esperen que la llave está media... Vamos a aflojar la rueda. Una cosa así, siempre que apretan la rueda hay que apretarla muy fuerte, porque es una parte donde donde se generan todas las fuerzas del motor, y si está floja nos podemos quedar en casos muy graves, podemos partir el cárter, porque la cadena queda muy floja y entonces empieza a pegar cinchazo y claro, se puede trancar en alguna parte y claro, el cárter se enreda en el cárter o mismo adentro del engranaje de donde está el piñón, y adiós cárter. Me pasó una vez con un girito, me quería morir, pero está, con el tiempo uno aprende y lo que tienen los errores que te llevan a hacer más adelante y pensar antes de hacer las cosas. O sea que cada vez que saco una rueda y siempre que las armo, las aprieto como nunca. Vamos a sacarle este seguro del freno, que también, si no lo sacamos, no nos va a dejar sacar la rueda. Con una mano medio complicado. Ahí está. Volvimos y como pueden ver, ya tenemos la rueda en mis manos. Vamos a sacar la transmisión.
Y vamos a lo que importa, que es el freno. Está trancado, está todo mal. Sí, está muerto. No sé si se alcanza a ver la cinta. Espere que, hijo, quieto para así se puede ver mejor. No sé si se alcanza a ver el reborde que tiene cinta. Quiere decir que está re gastado, ya no da más. Por eso se trancaba. Claro, uno frenaba y el buloncito este que es el que acciona el freno, claro, como no tenía freno, se quedaba trabado. Claro, porque tenía que sobregirarse. Quedaba ahí, entonces quedaba trabado. Y cuando liberaba, era porque liberaba el freno. Si estas pastillas estuvieran sanas, él vuelve lo más bien, porque el espacio que falta lo recubre la pastilla, ¿no? Así que nada, vamos a limpiar esto. Ahora vamos a comprar nuestras cintas nuevas. Vamos a ver qué tal, porque para pasarle el tip que tengo preciso las pastillas nuevas y nada más. Bueno, yo ahora voy a comprar las pastillas, así que nos vamos a ver dentro de unos minutos. Lo lindo de esto de la edición que cuando ponga pausa ya van a ver la rueda armada, mejor dicho, emparchada o con una cámara nueva, y vamos a colocar las pastillas o cintas, como le quieran decir ustedes. Nada, nos vemos en un par de segunditos. Chau chi. Bueno, mi gente, seguimos. Como pueden ver, ya compramos las pastillas. Tenemos las pastillas, tenemos la vieja y tenemos la lija, lo que vamos a usar para el tip que les voy a pasar ahora en breve. Pero si llegaste hasta acá, posiblemente te habrás dado cuenta que en el video se corta en una parte donde yo estoy por sacar la rueda. Acá donde estoy sacando la tuerquita de acá del seguro este. Es porque seguramente habré apretado cortar mientras hablaba y me di cuenta después que grabé. Pero no lo hice de nuevo porque sería un embole volver a poner todo de nuevo y sacarlo. Pero vamos a seguir con lo que vale. Acá tenemos la pastilla nueva. Bien. Vamos a sacarla. Antes que nada, si te gusta el video, dale like, suscríbete para que cada vez seamos más, compartí para que esta información llegue a todo el mundo. Y nada, muchas gracias. Acá ven la pastilla nueva, como ven, lo que sería el mismo, la pastilla está nueva, porque claro, está nuevo. Pero antes de ponerla, un paso que muchos omiten, que es el tips que le voy a pasar ahora. Vamos a dejar la pastilla ahí. Primero vamos a limpiar muy bien acá, porque acá tiene todo el hollín, hollín, tiene toda la costra, todo el polvillo de la actividad del anterior freno. Ojo, si acá tienen un compresor, mejor, porque le pasan el compresor y adiós polvo. Pero primero vamos a limpiar. Vamos a agarrar la lija, porque el freno tiene está como liso, está como no tiene porosidad. Entonces esto es uno de los factores que hace que rechine, el que esto esté liso. Vamos a dejarlo un poco poroso, con una lijita común, una lijita fina. No sé si le alcanzan a ver. Si ven el número, esperen que les muestro. Es más que nada para sacar toda aspereza y toda
y todo lo que pueda llegar a dejar pegado al otro freno. Lo pasamos. No sé si pueden ver toda la mugre que sacó. Esto es todo lo viejo, todo lo que tenía pegado. Mientras hago esto, le voy a explicar. Uno de los factores principales del chirrido del freno, uno es el material del freno. Ojo, cada uno tiene lo que puede y compra lo que puede, pero indiferente a eso, el material influye en la hora del chirrido y el desgaste del freno. Un material más económico se va a desgastar más rápido. Un material mejor va a tardar más tiempo. Uno intermedio es el apoyo entre lo económico y lo caro. Pero todo freno, mejor dicho, hace chirrido, por más bueno o malo o medio que sea. ¿Por qué hace ruido? Nosotros tenemos que pensar que acá cuando el freno acciona, los patines hacen fricción contra esto. Esto genera calor. El calor hace que en el patín, dependiendo si son frenadas muy bruscas, frenadas muy en semáforo rojo, que uno no puede, tiene que parar en seco porque si no se lleva puesto algo. El freno sufre ahí. Y ahí donde hablo del material. Si es un material bueno, el freno va a aguantar esa frenada. Si es un material económico, el freno se va a desgastar. Y no sé si lo pueden ver ahí. Bueno, pero hace como un brillito el patín. Bueno, eso quiere decir que se cristalizó. El freno ha frenado tantas veces a alta temperatura que el material se fundió. Entonces genera como un cristal. Queda como liso, queda como queda como un... ¿Cómo le puedo explicar? No queda con la porosidad de un freno de un patín normal. Y aparte de eso, no solo por andar, frenar brusco o el calor también influye. El calor que se levanta acá hace que la mugre mismo que sacamos sacando recién con la lija se pega a esto. Entonces más todavía hace que este cristal, en vez de salirse, queda más adherido. Y más el desgaste que tiene el freno, hacen todo un conjunto de un freno que ya no sirve para más. Bueno, pero en este freno está gastado, pero capaz que algunos compran sus frenos y dicen, no, pero yo le puse un freno nuevo y me hace ruido igual y no está ni gastado. Bueno, muchas personas omiten a la hora de cambiar sus frenos, y esto sirve para frenos nuevos, para frenos medio y a medio uso. Si está gastado, obvio, tenés que cambiarlo porque no te va a servir. Con la lijita esta sacamos un pedazo, y si el freno está a medio uso, a ese cristal que se forma, nosotros con la lija lo vamos a ir sacando, pero no afirmarse, no, porque lo vamos a desgastar y va a quedar desnivelado el patín. No, vamos a sacarlo solo la revista. ¿Ven que empieza a quedar como más claro? Bueno, ahí porque empieza a agarrar el color del patín, el color que tenía antes de que se usara. Bueno, nosotros le sacamos a costrita. Entonces, ¿qué hace? El freno vuelve a funcionar bien, porque no hay nada liso, no hay nada cristalizado, es poroso, vuelve a quedar poroso, mejor dicho. Entonces, al quedar poroso hace que el freno accione lo más bien. Bueno, en un freno medio uso, pero en los frenos nuevos, como este, también se hace el mismo invento, porque
en los frenos, como yo digo, buenos, de media calidad o malos. También a veces de fábrica salen como un tipo plastificado. No digo plastificado, sino como algo que hace que el freno casi siempre, le digo 80% del tiempo, de las veces que uno pone el freno, queda con ruido porque uno no le pasa una lijita para sacarle todo lo que haya venido de la fábrica. Nosotros le sacamos, ven que va saliendo la virutita. Bueno, eso es lo que tienen que lograr, siempre suavecito. Nada, lo soplamos. Yo digo, si tiene un compresor esto de trabajo es mucho más fácil. Bueno, vamos a ver de nuevo acá la rueda. Ahora la vamos a limpiar mejor. Vamos a armar la rueda. Como pueden ver, ya la tenemos en servicio. Y voy a armar todo. No les muestro cómo armo la rueda porque no los quiero aburrir. Y nada, espérenme en 2 segundos y ya vamos a ver qué tal quedó ese freno. Espero que les haya gustado ese tips que les pasé. Miren que parece muy boludo, disculpen el insulto, pero no se aplica siempre. Bueno, continuamos mi gente y como pueden ver ya colocamos la rueda. Ahora estoy ajustando el tensor. Hola Chapo, ¿cómo está Chapo? Acá mi fiel compañero. Y seguimos. No sé si alcanzan a ver, pero ven la orejita. De tanto regular el freno, miren cómo me quedó de la varilla. Me quedó al norte y uno al sur. Esto lo vamos a tener que solucionar ahora porque si no. Bueno, volvimos y como pueden ver ya orientamos esta orejita del freno y vamos a ver si vuelve. Pues lo importante, porque no desarmamos todo para ver si no vuelve, queda trancado. Vamos a ver qué pasa. Especial. Bueno, vamos a ver si frena. Porque la palanquita se mueve, pero lo importante es que frene. Así que sin cortar el video, nos movilizamos y vamos a ir probando la palanca en esta bajadita. Vamos a darle toc. Ahí freno. Y vamos a ver, pararla en seco. Ah, paró. Bien, seguimos. Vamos a ver. Bien. Bueno. Aparentemente quedó. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Salió medio largo el video, pero nada, quería pasarle ese tip y agradecer que llegamos ya a los 100 suscriptores. La verdad que esto es increíble. Nunca pensé que alguien iba a mirar mis videos. Y nada, vamos a tratar de ser grandes. No ser grandes, porque eso sería mucho. Vamos a ir suave. Y nada, agradecer. Somos pocos pero muchos. Somos buenos. Y nada, hay que seguir juntándonos, reuniéndonos en esta plataforma que es YouTube, para seguir haciendo más videos sobre estas naves de 2 tiempos y sobre lo que salga a futuro. Yo soy Jonito AKH. No te olvides de suscribirte, darle like, comentar y dejarme algún comentario, algo que me quiera decir o hacer saber en las redes. Ahora en la descripción del video, si querés mandarme la solicitud o seguirme en Instagram, lo dejo ahí en la descripción para que puedas seguirme.
Nos estábamos viendo. Ha sido todo por hoy. Chau, chi.